Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna 30 di mart, penultimo dia di luna tres. Nos a tende Gezaghebber papia riba e parti di orden publico y seguridad y tambe salubridad publico. Nos a scucha diputado di Asuntonan Social Nina de Heyer papia riba e consecuencianan social y e medidanan cu tanto gobierno Hulandes como gobierno di Bonaire a tuma. Y nos a tende diputado Elvis Sinaxu cu a papia riba e consecuencianan economico, financiero, fiscal cu e coronavirus aki a trece cune cu y e medidanan di alivio cu a ser tuma pa gobierno Hulandes pero tambe pa gobierno di Boneiru. Mañan nos lo tin señor James Pablo Kroon cu lo papia riba kico e ta en tin, nan lo bisa no tin e te diputado cu tin consecuencianan directamente, pero si lo bini kico nan lo haci pa en todo caso mantene e economia na bida y kico por haci pa si dado caso ora e cataclismo aki pasa con ta start up economia. Pasobra no lubida. E viro ta un problema serio pa salubridat, pero tin un problema mas grandi ta vislumbrá, esta ku e kòlèps basha den otro di nos ekonomia i kon tin ku sali esei. I awe nos a pidi Pastor Ramiro Richards pa tòg duna nos punto di bista di un otro ángulo, e ángulo spiritual, Kon nan ta mir'é, kon nan ta eksperensi'é komo iglesianan aki riba nos isla. Nos a kompartí ku ayera boso ta tin un servisio ekuméniko. Sí, hopi bunita. Dus nos ke yam'é bon tardi i bon biní. Bon tardi, nochi i tur e fiel oyentenan di e programa aki na 94.7. Danki pa e oportunidat pa nos un rato nos por konstruktivamente edifiká pa medio di E Palabra di Dios i tambe pensamentunan, prinsipionan i preguntanan ku por ta tin, ku por ta nos por kontestá i por ta ku no por kontestá. Ok. Mi mi sa ku bo ta sufisientemente realístiko, bèrdat, pa bo pone den e balansa. Pasobra tin bia tin hende ta kere ku tur kos bo si laga den man di Kreador, pero tin bia tambe Kreador ta obra atraves di e ser humano tambe. Pero esei esei lo bira segun nos ta kòmbersando. Kon bosan komo iglesia a risibí Tantu aki, natural, i bosan konekshonnan mundial ku bosan tin. Bon, ora bo wak esaki den historia, ta no ta hopi biaha bo ta enfrentá un situashon asina kinanan ku pa motibu di siguridat di e pueblo i di salubridat bo mester komo iglesia tuma un desishon pa asina ei protehá e kreyentenan i protehá henter e komunidat. No ta pasa asina fásil. Pero den esaki nos ta nos ta obedesé i nos ta someté nos mes na e prinsipionan di gobernashon, pero tambe di Beibel. Tur dos ta kuadra ku otro. Un fenómeno manera nos ta mir'é, laga nos bisa generashon di nos ta eksperensi'é di e forma aki, ku e tin morto agudo. So un grip tambe ta plama, etsetera. Pero casualmente ayera mi ta mira riba television documentarionan, por ehempel na Hulanda den añanan binti a pasa un malesa cu te awe nan por splica ta dicon mei miyon hulandes a keda afecta, nan bay drumi. E malesa ta cu nan a pega soño y nan a lanta nunca mas, tin a lanta despues di cuarenta aña etcetera y bo tin e malesanan di polio, bo ta tin kabouter, bo ta tin malaria, no ta prome bia cu mundo ta wordo ataca door di un pandemia. Anto esei, si mi pone den konteksto bíbliko, e ta e ta e ta mará na tempu? E asina leu ku ami ta wak e no ta mará na tempu pasobra meskos ku tur kos den komunidat tin diferente kosnan ku ta sosodé den komunidat i ku no ta mará na tempu. O histórikamente bo wak ya nos por bai mas leu ku nos por bai. Sí, tur e plaga di Egipto. Semper ta esaki. Pero. E ta pasa, laga nos pone esaki aki, e ta pasa, e ta sucede, pero locual cu nos mester ta hopi cauteloso pa. konekt'ele i bisa ku esaki ta bin e ta bin djaki òf e ta bin djaya òf ta pa motibu di esei. Ami personalmente mi ta hopi kouteloso pa tuma un posishon apsoluto i definitivo di esaki. Pasobra ami no por bisa bo 100% sigur e ta bin di aki òf ta pa motibu di esei. Lokual sí mi por bisa bo ta ku pa kreyentenan i bo ta mira rònt di Boneiru esei sí ta bunita, e tin un impakto ariba nan bida spiritual i nan fe. Bo ta mira awor ku hendenan ta bira mas sensibel i nan ta realisá kon vulnerabel nos ta i kon dependí kon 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 kosnan por kambia di un dia pa otro. Anto esei ta algu ku mi ta kere ku ta algu ku nos mester pone bon kuenta na djele. E ta pone nos para ketu. Ku nos no tin ningun siguransa, ningun di e sistemanan mundial ku nos tin no ta garantisá nada, nada permanente. Ok. Mi ta kontento ku bo a usa e palabra den konteksto históriko, pasobra pa hopi bia tin hende ta kore, na mi rato e nan fanátiko, ku mi tin rèspèt pa nan tambe, mi ta komprendé tambe, ta mare mi sa te Fin di mundo ta yegando. Anto, ya, anto ei, ei, desei mi ke men. Sí. Mi ta contento ku bo ta pone den, den reali, den realismo di no. Pero esei ta realidat, pasobra mi ta kere pa bo por tuma un posishon asina es i komunik'el definitivamente, e ta algo hopi, hopi ku bo kos ku bo mester ta kouteloso kunel. Ora mi skucha, mi ta skucha, mi ta skucha, tin asina tanto diferente Interpretashon i konklushon i opinion di e kos akinanan ku ami tin gana di bisa hende boso kiko no subi Facebook mas, no subi Twitter mas, no skucha niun di kone, simplemente lokual si mi ta kere, esei si ta algu ku definitivamente mi ta kere esaki ta un tempo e kos akinanan a pone nos bai bek na nos raisnan di hende di humanidat pero sigur di nos kultura. Ku si bo ta, ku si bo ta di un pais, laga nos bisa manera, laga mi ta usa ehempel pasobra señor piloto ta kinan Portugal òf bo ta usa El a kuminsá kanta klor. òf òf Trinidad òf Venezuela, bo ta mira ku e fundeshi di nos konstitushonnan, e fundeshi di nos komunidatnan tur ta hudeo kristiano bíbliko. Anto nan nos ta bai bek. Sí, paso loke ba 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 bishi kuné ora e ta bisando berdad bo no por pone un un stempel bisa bo esaki ta fin di tempu nan ta señalnan di fin di tempu i bo a bisa ku e Facebook eigenlijk mi kere hasi un tiki joke bo pone Facebook tambe den karantèn i den isolashon den isolashon obligatorio pasobra Esei e lo ta berdad un nan ta hopi bon bombardiá bo ku Pasobra bo sa kiko sorry mi ta bisa bo No ta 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 bo sa kiko mi ta ripará e ta krea hopi pániko. I konfushon. I konfushon. Mi ta mira asina tantu hende tin pániko, pániko, miedu, desesperashon, angustia, pasobra nan, nan, kiko ta sosodé? Pero ta esaki ta e tempu ku bo tin ku para ketu, anto ehersé e fe ku bo mama ku bo tata lanta bo den djele. E fe ku bo a lanta chikitu ora bo tata bai bo parokia. E fe ku bo ora ora bo ta chikitu bo bai risibí. E fe Ku bo tabata tini ora bo tabata bai zondaskol, e fe, esei nos tin ku bai bek, paso ta esei so ta trese trankilidat. Ok, e dan mi ke ta bon pa nos amplia un tiki riba dje i bo a bisa nos mundu, nos kultura, nos sivilisashon, sigur esun oksidental, su fundeshi ta hudio-kristian. Ta bon ri pa tòg refreská e nan memoria kita e prinsipionan ei ku kisas nos a bandoná òf nos a lubidá. Bon, tin asina tantu, si nos bai nos lo tin un hopi tempu, pero ta miles i miles di prinsipio, pero e prinsipio di mas importante ta ku nos wak e ta bisa, Hesus a bisa, stima bo próhimo manera bo mes. Anto, stimashon no ta kuenta i mi tin ku sinti algu pa bo, e ta akshon. Ke mende den e temporada aki, bo wak un hende a bin ku un inisiativa hopi great, por ta mi por bisa su nòmber, por ta no, el a bisa, ami tin tantu birambi. Esun ku kier por bini, pero mi no no bin kumpra, bin interkambiá ku mi. Oke, bin ku di bo un kos, mi ta duna bo Sí, el birambi. bisa bin ku bo fruta, anto ami tin mi birambi, anto asina nos ta eksende. M'a haña esei tremendamente, masha masha danki. Sí. M'a haña esei tremendamente kos, pasobra esei ta e prinsipionan. Manera kiko mi ta bisa tambe, nos nos rais, mi mi wak di bisa nos, Sí, nos sí. boneriano rais, ora bo wak ta ta kombibensia. Ora bo ta wak e ta yudansa. Mi ta wak antes ora mi a yega kasi diesocho aña pasá, ora un kas ta wòrdu trata, ful e famia bario ta sali bin yuda. Sí. Anto awor aki nos ta mira kon dependiente nos ta, nos tin mester di otro. Anto, anto nos no tin distinshon pasobra e situashon akinanan, danki, e situashon akinanan no ta, aha, danki, e situashon akinanan no ta hasi distinshon. Bo por ta biyonario, bo por ta kortiku chikito, bo por tin tres paspoort of por ta bo ta di Merka of. Pero e no ta hasi distinshon, e ta mustra kon vulnerabel humanidat ta i kuantu nos tin mester di nos fe den Dios e temporada aki. Papiando e ora atrobe di fe, atrobe e ora mi ta bira e punto, no pa mi bagatelisá nada, fe ta kere den kos ku bo no ta mira, kere den algu ku bo no por prueba, kere, dus dis kere, siendo ku bo a mishi ku un kos ku ta base di humanidat. Dus mi yuda bo, mi ta mir'é. E ta un akshon ku mi por fula, mi por tende, mi por sintié, mi por lé. Pero e motivashon pakiko bo ta hasié, anto einan bo fe ta bini. Pasobra e akshon ta algu visibel, pero si bo no tin e fe ku bo ruman, ku bo t'ei pa bo ruman, si bo no sina ainda un konsientisashon, un prinsipio ku bo tin, bo no ta bai saka bo man den e temporada aki. Bo ta bira asta egoista. Bo ta bira egoista i kual tin hende ta bira pasobra nan tin miedu. Nan tin miedu. Miedu ta pone ku hende ta hala tras i ta pensa solamente riba ami, ami, ami. Pero si bo tin amor, ku ta e amor di Dios ta pone bo bai den akshon. Anto esei ta kiko mi ke mira i mi ta mirando mas i mas na Boneiru i hopi banda rònt di mundu i m'a manda be ora bo wak presidentenan di paisnan grandi ta para yora i bisa ku tur lokual ku nos ta tin e kos ei no ta yuda nos. Nos tin mester di Dios. Sí, berdad, berdad. E ta, e ta algo impresionante, Nochi. Sí, sí. Pa bo mira, mi ke mende no ta hendenan ken ku ta. Presidente di Brasil, presidente di Paraguay, presidente di El Salvador, presidente di Honduras, presidente di Italia i presidente di Merka. Tur ta hendenan ta bisa tene un kos ki e koki ta Dios tin ku yuda nos. Sí, pasobra nan a mira ku nan mes no por sali fe dje nan so. Bo ta mira tambe un manera bo a splik'é un. Skerpi kontraste entre e mundu ku a kore trae materialismo i e mundu ku ta bai laga e konvivensia, e konvivensia, e ser humano ku otro. Tur kos ta sèn, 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 sèn i di repente sèn por solushoná tur kos. Sí, pero p'esei mes no. Awor bo ta wak e balor, kiko tin balor real den e bida di un hende. Bo komprendé? Pasobra e hòmber ku tin un bilion, un bilion, Ya, ta mesun vulnerabel pa e kos ki ku un hende ku no tin nada. Ku ta kana riba kaya un dakloos. Un hende sin, no, Manera, manera nan ta bisa na Hulanda, nan ta bisa e dakloosnan, oke, boso tin ku keda kas, pero nan tin kas. No. Ta unda nan ta bai? Yes. But danki Dios, un amigo di mi na, mi ke sa na, na Amsterdam, Geoffrey Leito, a habri misa, el a pone kama den iglesia. Oke. Ke men ku distansia, distance, social distancing, el a pone kama den iglesia, dus muchanan e gainan por bini. Pa bini pa pasa nochi kede den. Si bo ta kòrda histórikamente si ora ta tin otro tipo di pandemianan aki tèmpel, iglesia, edifisio tabata sera. Mi no a. Bo no tin dokumentashon? Mi no tin dokumentashon. Esun ku mi a wak di 1918 mi no a wak e no ta wòrdu menshoná komo asdanig. Esun di kabouter tampoko mi no ta kòrda akinan na Boneiru mes mi no ta kòrda ku esei tabata e kaso. Oke, ora mi bòlta e pregunta, bo ta sinti abo i otro bo koleganan pastor ku tin manera un deseo, un un ansiedat pa bini na e edifisio pa bin hasi orashon? Bon, bo sa anochi esaki tambe ta un un e ta hopi bon bo ta puntra e pregunta pasobra kiko e ta hasi? E ta hasi pa nos bai bèk na e e tambe na e fundeshi e rais di iglesia. Kiko nos ta? Nos ta iglesia pasobra nos tin un edifisio o nos ta iglesia i nos tin nos prinsipionan, orashon, lesa e palabra di Dios, alabá Dios, gradisí Dios, hinka rudia, hasi orashon den famia. Pasobra ta asina e iglesia kuminsá. Nos, òf no nos, mayoria di nos, nos a kuminsá i hopi hende ta identifiká iglesia ku edifisio. Anto esei ta kambia, hasta esei a bira reto pa nos awor aki. Anto un bunita reto, pasobra nos tin ku bai bèk na nos rais, ku nos ta reuní den un kas, dos famia òf un famia òf bo famia bo so, bo ta bo djadumingu bo ta pas'é, bo ta selebrá lokual bo ta kon bo ta selebr'é, bo ta selebr'é na kas, ku bo kasá ku bo yunan òf abo ku bo kasá so òf bo so. Korekto, si. Si. I e ora e idea ku ta mester tin un edifisio pa nos ta pa nos ta ta huntu komo famia. No. No mi ta bisa ta pèrdè balor pero e ta relevante wak. No, e ta keda relevante pasobra pero e bo tin ku pone dun'é su lugá. Kiko nos a hasi ta ku si bo no. Si bo no ta einanan, si bo no ta den e edifisio, anto bo falta un kos. M'a komprendé. Bo no. Un ko falta algu. M'a komprendé. Pero awor aki, asta e e situashon akinan ta pone nos komo iglesia bai bèk na nos rais i puntra nos mes, Ey, kiko ta nos rais? I nos rais ta manera tin den Echonan dos, ku nan tabata reuní diariamente den kas, nan tabata studia e Palabra, nan tabata hasi orashon, nan tabata selebrá Eukaristia òf un ta bisa òf Santa Sena. Asina e iglesia tabata reuní. Mi ta haña interesante ora bo bisa nan tabata reuní, e tabata e dirigentenan spiritual No, tur hende. òf òf e komunidat? Tur henter e komunidat. Sí, paso. Paso e ta bisa, nan tabata fiel na enseñansa di apòstelnan. Anto e apòstelnan ku a keda ora Hesus a muri, e apòstelnan a keda atras i den Echonan dos, Hesus a bai shelu den, tenminste, e ta wòrdu deskribí den Echonan un, el a bai ariba, el a bai shelu, el a bai bèk unda el a bini. E apòstelnan a keda. Anto e promé dia ora Pedro a lanta prediká, iglesia a wòrdu establesé, 3000 hende a kombertí. Anto e ora nan, nan no ta tin edifisio. No, korekto. E kreyentenan ku a kombertí no ta tin edifisio. I nan ta ta usa tèmpel di hudiu tampoco. Awor, einan mi ta bini, pasobra e tempu e hopi di nan ku a bini i a kere den e Mesias, den Jesucristo, tabata di un desendensia hudiu, rais hudiu. Pero, dus, pero ningun sinagoga no tabata prepará pa akapará 3000 hende. Ma komo, di bèrdat? Sí, sí, sí. Dus outomátikamente nan mester, nan a haña nan mes obligatoriamente ku nan mester a bai dus den nan rais bèk i i bai den kas. Sí, gewoon den kas, ora den kas. Sí, hasi orashon den kas, lesa Beibel, kanta i tin komunion ku otro. Tur esei nos tabata, aha, aha, ah, nos tabata, nan tabata reuniu asina ei. Sí, ta bon. Dus. Awe koffie op la mesa ta palabra berdad, pa kabe papia misi ku mi. Ai no, mi. No, no, mi ta mita. Pero. Mi diskiti ora, Sí. ora, de koffie op la. No, no, trankilo, sí. Sí, ok. En kima bo si, no? No, no, no. Ah, ok. Sí, dus e e e ora ei nan a haña nan mes ku nan nan no ta tin ningun snow asina grandi pa akapará 3000 hende. Dus e ora ei kiko nan mester a hasi ta nan a haña nan mes obligatoriamente ku nan mester a bira kreativo manera nos mester bira kreativo den e tempu aki i reuní den kasnan. Ok, ban pasa un ratu un tiki Sí. ku palabranan di Beibel. Kiko nan ta bisa di posibel pandemianan ku lo presentá den nos Sí, den Mateo kapítulo 24, tur hende, nos tur, mi ta kere abo tambe, ora nos lesa e Beibel nos ta mira ku Hesus mes ta atvertí ku diferente kosnan lo sosodé, ku nos mester ta prepará pa esaki, lo bini hamber, lo bini miseria, lo bin kalamidatnan, amor di hopi lo fria, lo bin profeta falsonan. Hopi kos Hesus ta bisa. Mateo 24 ta. Tur e dianan aki ta algo ku mi ta studia. E ta hopi largo, e ta bisa hopi kos, pero e ta duna bo trankilidat en bes di miedu. E ta duna nos e trankilidat en bes di spanta nos. M'a komprendé. Awor, awor, bo ta usando Mateo, bo ta usando natural mi ta Testament Nobo. Sí, Testament Nobo. Pero Testament Bieu tambe ta tin yen profesia di esaki. Sí, pasobra kiko ta pasa ta awak? Ora bo wak den e Testament Bieu, bo ta mira ku hopi di e kosnan ku a sosodé den den enanan ta algu tambe ku den e Testament Bieu nan a nan a profetisá. Sí. Dus di Testament Bieu nan a profetisá i di Testamiento el a pasa. Sí. Pasobra den e sinku bukinan di Moises e nan hopi kos a wòrdu bisá ku a tuma lugá despues den e otro bukinan nos por haña nan. Correct, sí. Anto ri abo ta usa den e Testament Nobo, pasobra en berdad Hesus a bini pa cumpli, no pa kita Testament Bieu. Exacto. I den tambe e ta bisa cu nan ta bin. Of lo menos den di apostelnan. Sí, sí, sí. Of Hesus mes ta papia. Hesus mes ta bisa cu tur e cosnan diferente cu ta bay pasa cu no sa cu e fin no ta. E ta e ta bisa tambe, e ta bisa pa nos, sí, e ta bisa pa nos no preocupa pasobra e cosnan aki, e ta bisa, e ta bisa hopi bon, mi haña bunita, e ta bisa, ma esun cu perservera te na fin, esey lo ta salva. Sí. E ta bisa, I, sí, e ta bisa esaki ki, ma tur e kosnan aki ta e prinsipio di dolónan di parto. Sí, ke men di ainda e, e, e final no a yega. E, e, no, e, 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 e final, e kabamentu no a yega. Pasobra, e bo bis'é, pasobra e mes ta bisa, ta e Tata so. Te, te so sa e fecha ke. E so sa e fecha. Sí, oké. E so sa. Pero esei ta, pero e ta. E ta duna tambe un konseho, bo a bisa ku no preokupá. Sí, e ta bisa perse, esunnan ku perseverá te final, eseinan lo wòrdu salbá, den versíkulo 13, Mateo 24. Pero durante e tempu. Kiko mester pasa? E Bijbel ta duna ta duna informashon? E Bijbel ta bisa nos ku. Bo por sinta man krusá tampoco. No, den tur den tur momento ora tin difikultatnan, si, nos tin ku buska Dios. Ok. Manera den Amos kapitulo sinku tin un bunita kos bisá, un kolega di mi a manda mi, maña hopi bunita, e ta bisa, Bini, Amos sinku, bini serka mi i biba. Ke men di kiko a pasa dor di materialismo ku bo bisa nochi? E materialismo den nashonnan di mundu a pone ku hopi hende, si, ku a lanta ku un siguransa di fe, a desviá, a al, laga mi pone mas neutral, a alehá, no desviá pero alehá. Pero kiko nos ta mira? Kiko nos ta mira awor ku e pandemia aki di coronavirus ta pone hende pensa, hey, Mi tin ku realisá ku mi tin mester di Dios den un temporada akinan, ku mi trabou, ku mi enseñansa, mi mi gradonan i tur e materialnan ku mi tin no ta sufisiente pa mi por sobreviví den e tempu aki. Ok, pero di otro banda, e perseverancia, nan e purba traducié pa e hende simpel con purba comprende pa e mes. Ke men di no, no, no stop. Perseverancia ke men di ku bo ta sigui mantené e fe, mantené kere den Cristo, ke men di bo no ta entregá. Esei perserverancia ke men di. Sí, ta esei mi ke puntra bo con. P'esei hopi hende ta kuminsá, pero no te kuminsamentu ta importante, te kabamentu ta importante. Kon largu bo ta want'é. Exactamente. Sí. Ami tin awor aki bisa un ku mi bida bòlto riba riba abou ku mi a bisa ei no awor mi ta realisá ku te kos ei te direkshon ei mi tin ku bai mi tin ku sigui Cristo Hesus pasobra e kuarenta aña ei òf e 33 añanan ku mi a biba promé ku esei tabata hiba mi un direkshon ku no tabata esun korekto. No komprendé. Pero lokual mi ke puntra ta, no ta asina si ku bo ta sinta man, un hende ta sinta man krusá bisa No, no no, bai pero sinta, mi ta bai hasi no, orashon, no, no, no. anto nan ta bisa e koki lo solushoná su mes. E ta bisa asina den e buki di Santiago, Hakobo ta bisa klaro, e ta bisa ku fe sin obranan ta morto. Unu. Korekto, si. Otro ta bisa, sin Sin obranan bo no por agradá Dios sin fe. Antes ta bisa fe sin obranan ta morto ke mende a bo mi por sinta den e temporada kinanan anto simplemente dobla mi rodia tur dia hasi orashon anto bisa no mi no ta wòri ki gobièrnu ta bisa mi no ta sigui instrukshon. Esei mi kier bisa. No pero bo ta bo ta un hende bobo bo no ta un hende ku sabiduria. Pasobra e Bijbel ta bisa den Romano diestres, nos tin ku someté nos mes na e outoridatnan, pasobra no tin ningun outoridat ku no a wòrdu establesé si no ta dor di Dios. Anto awe ta bini, e ta bisa, Nan t'ei pa asina boso por biba un bida trankil. Si, nan tin ku regulá, nan tin ku ordená, nan tin ku organisá henter bo komunidat pa. Si, si, si kada, si nos komo kreyentenan ta realisá E e konosé e palabra òf konosé òf ta ta bisa ta permitiele pa nos por ta parti di nos bida. No plam'é mas. Pone mas leu ku ta posibel. Bo si no pone un bòrchi, no plam'é mas. Bo ta lag'el pa asina bo realisá, hey, e gobièrnu aki mi tin ku respet'é. Mi ta di akuerdo kuné, pero mi tin ku respet'é. Mi no ta di akuerdo ku e instrukshonnan, pero mi tin ku respet'é. Pa mi tambe tabata difísil siman pasá, ora djarason a bisa, Pas bon tur ku a da sera. Pa algu nunka, pasobra mi no a studi'é den mi formashon, den mi bukinan, den mi studionan, nunka mi ntende ku ningun kon pa dil ku un situashon asina. Ta hopi E ta un sorpresa pa bo tambe. Klaro e ta un sorpresa. No basta ku e ta un sorpresa, kon mi ta bai dil kuné? Mi a prepará tur kos i nos por bini huntu. Despues di no, moe hende mag di bini huntu. Mi di ku rumannan, boso no bini mes pasobra aki den niun hende no mag di drenta. Korekto. Pasobra esei ta un kos ku mi ta kere ta hopi importante. Pa tin òrdu den un komunidat, nos mester tuma kuenta i tene na kuenta i sigui instrukshonnan di nos gobièrnu. I si dado kaso bo no sigui e ku gobièrnu tin ku usa man duru pa bo. Ta permisibel. Sí, pero lei pa un lei pa tur. Sí, basá riba esei. Sí. No, ami sí ta bisa tene, mi ta pone, mi ta, mi ta hasi loke mi kier. No, pero ami no ta riba di lei. Ningun ministro, ningun iglesia por ta riba di lei. Anto banda di esei nos tin un otro kos situashon, esei ta hasi e situashon mas difísil kompliká, ku nos tin eigenlijk kinan scheiding van kerk en staat. Sí. Esei ta otro komista si Sí, tempu no, mi sa, pisei. mi sa. Pero, pero esei ta hasi esei tabata mas difísil ainda pasobra ta bes kos tempu nan a bisa, por ehèmpel ta tin un epidemia, e ta epidemia ta ta di polio mi ke sa, Polio. pa bin bèk den un sierto region unda tin hopi bila nos bisa region kristian na Hulanda, ku e minister presidente bisa mi ta kere ku tur hende mester bai, anto e hendenan a bisa ei pero. Pero meneer Wanta. Wanta un rato, awor bo ta, bo ta, bo ta Bo ta bin den mi teritorio Bo ta aki. bin den mi teritorio. Siendo ku el a bis'ele pa motibu di salubridat públiko, el a bis'ele pa siguridat, el a bis'ele pa e salú di e muchanan. Dus nos mester ta, nos tin ku, nos mester prosesá e kon aki ku sabiduria, anto no ku fanatismo i no ku religiosidat. Ma komprendé bo. Dos palabra. Sí. Nos no por profesá, prosesá e kon aki ku fanatismo ni religiosidat. Nos tin ku prosesá nan den e konteksto korekto manera e palabra ta bisa nos. Oke, ke mester ta e pida ku bo ta bisa obedé, obedesé e, e, nan bisa e gobièrnu terenal. Sí, sí, sí. Pasobra nan t'ei pasobra ta ku boluntat di Dios nan t'ei nan. Sí, sí, ta asina ta. I niun di nos no ta pará riba lei. Ningun di nos no ta pará riba lei. E no ta pará riba lei. Mi ta bisa, laga tur hende someté nan mes na e outoridatnan ku ta goberná. Pasobra no tin outoridat ku no ta di Dios, i esnan ku ta eksistí ta Dios a establesé nan. P'esei esun ku risistí outoridat op a oponé e ordenansa di Dios, i esnan ku oponé lo risibí kondenashon riba nan mes. Pasobra gobernantenan no ta pa kousa di temor, ma pa esnan ku ta hasi bon. Nos por para ketu i pa asina esnan ku ta hasi malu. Bo ke ta sin temor pa outoridat? Hasi loke ta bon. E bunito ku mi a tende den ta ku lo kondená nan mes. Sí. Pasobra hopi hende, awe mi henter mi diskushon ku hende, sí, pero bo ta hasi bon, pero e hende ta sigui hasi malu. Mi a bisa, pero ta mi ta hasi malu. Si mi bisa mi yu, no mishi ku e wea kayente, e tin awa ta rebé, e mishi kuné, e kastigu te mi a kumpr'é pa su mes. Un ta un hende dja foto e kastig'é, no? E ta responsabel pa lokual e ta E ta hasi. P'esei mi ta gusta esun ku bo ta bis'é, e nan lo kondená nan mes si bo si nan resistí. De gobièrnu ta kondená nan mas. No, pasobra e gobièrnu a duna, wak, ta mes ku den sala den korte, ki ora bo ta wòrdu kondená? Ora bo kibra e lei, toch? Korekto, si. Si bo ta kumpli ku e lei, bo no tin mester di preokupá di niun polis, ningun abogado, ningun ofisial, ofisier di hustisia, ningun hues bo mester preokupá ku nan. Korekto. Bo tin ku preokupá ku nan ora bo kibra e lei. Ya. Si, pero aki ta mas bunito ainda, pasobra no ta nan mes ta kondená bo, ta bo, ta bo mes ta kondená bo mes. Si, ta bo mes. Pasobra abo a bai kontra di un prinsipio, kontra di un ordenansa ku ta pará ku Dios a duna. Na komprendé. Awor, bo a bis'é hopi bon, dus no sinta man krusá. Antes un pregunta den aki. E keredónan di Kristu tabata reuní parti den partí den kasnan, ta nan ta e kurpa di Kristu, e kas di biba pa Dios, no e edifisio di awendia. No esei mi a bisa. Si bo a bisa si, korekto si. Pero atrobe, kòrda bon, nos tin ke ta práktiko si, no? Si, si. Pasobra un dia ta meskos, awor laga nos bisa e skol, awor nos por bisa, nos ta manda kada meneer bai duna lès den un sierto bario, e ta duna un klas. Pero bo mester di fasilidatnan. Dus edifisio a bira un fasilidat ku nos tin mester, pasobra ei nos tin no solamente e sala, Pa nos por reuní, pero nos tin oficina, nos tin administracion, nos tin tur e cone pasobra ta asina e ta, e ta Asina la desaroyá. Asina la desaroyá. Ya. I tambe e ta, e ta, e ta, e ta algo cu nos ke bini hunto como un famia grandi. Dus edificio no ta edificio ta stipula i ta forma, ta haci bo iglesia. Cada persona su participacion, ainda tin un tiki bou di dje. Sí, dale, dale. Cada, cada part, hende su participacion ta duna aporte. Na formashon di e kurpa di Kristu. Ok. E e e e punto di iglesia ei, ku a bini ta un edifisio ku ta bini di dje, ta un mal interpretashon, no ta bini ke ataká ningun iglesia, pero ku hende ta mir'é komo un akumulashon di propiedat, di rikesa. No, mi ta kere ku mester wak pasobra un skol tin un edifisio, mi ke mende un supermerkado tin un edifisio, mi ke mende un un tim di futbòl tin Tin su club, su clubhuis. Abo ta sindikato. Si, mi tin mi kasa sindikal, si. Pero seka no si e ta un pro, e ta un balor, no? Si. E tin su balor di sèt. Pero, pero e no No pa enrikesé. Pero p'esei mes e edifisio no ta un balor agregá ku ta hasi nos mas potente. Al kontrario, e ta duna nos doló di kabes. Sí, sí, su belasting, tur e kos si pa mester mantené. Ta duna doló di kabes e ta. Pero e ta un fasilidat ku ta yuda pasobra nos ta duna training. Ora bo ta duna training, ora bo ta duna disipulado, ora bo ta duna training, ora bo ta duna kursonan pa matrimonio, kursonan pa muchanan, kurso, kursonan, kursonan di boutismo, bo mester di un edifisio. Oke. Kontrali, mi sa ku e ta asina, si e ta mi pregunta e ta bira. Lidernan mundial a aserká e malesa aki, e pandemia aki na nan manera kada un. Na Europa ora bo a kere ku Europa ta uní, kada pais ta kue su rumbo. Den iglesia, Den su generalidad, pues esei tin cu bay di esun cu abo ta tin su headquarters, ta un mensahe ta sali for di na mi e headquarters of un mensahe bo sa mes a formula un of un actitud, un approach. Esei ta esei ta algo un contesta pasobra ta depende n'e momentonan kinanan con bo bo ta mira e situacion kinanan. Bo ta mir'ele como algo. Manera nos a kuminsá pa bisa el a bin djaki, ta kastigu di djabel Sí. òf ta Dios su band'é, bo sa. Pero si mi ta kere esaki, si mi ta kere, si nos bai den e Palabra, nos ta haña trankilidat. Pasobra el a pasa den pasado, e lo sigui pasa, pasobra despues di esaki lo bin otro kos. Sí, sigur Laga si. nos ta honesto. Asina ta. Laga no, pasobra awor ki ta esaki, pero ora ebola ataka Afrika, tur hende ta trankil, niun hende ta wòri ku ebola, pasobra ebola ta na Afrika, pero ta hopi hende a muri di ebola na Afrika. Sí. Afrika a sufri masha hopi mes. Sí. E bes e teorianan di konspirashon ku ta ku ta lanta awor aki ta komprondibel, pero. Awor, esei ta algo ku mi ta bisa, ami ta laga na e sientífikonan, mi ta laga na e investigadornan pa por trese un, bisa tuma un posishon den esei, pasobra esei no ta mi área di ekspertise. Pero si bo ta puntra bo mes si kon por ta un kos asina aki di un manera asina diripiente tin un impakto asina grandi. Ami no sa. Pero e ta remarkabel si. E tin hopi posishon, tin hopi, tur hende tin otro vershon. Manera por ehèmpel di kura tambe ta algu hopi interesante. Sí. Nan ta bisa e kubanonan, interferon semper a eksistí, verpleegkundige mi ta. Sí. Semper nos a tin interferon. E klor, e, e, e klorina, klorina, konkina, un kos asina tambe. Tambe ku nan ta duna ora bo tin malaria. Sí, juist. Nan a caba bisa awe merdi, awe merdi na na Pero television. m'a tende otro tambe ta bisa esne ki den te cayente bo bebe baking soda, algo cu ami ta haci regularmente. Ginger. Cu ginger, no, La, cu la, lamunchi, bebe esey tur dia. Ami ta bebe tur dia, mi ta bebe lamunchi cu awa cayente y baking soda, mi ta bebe esey tur mente, mi ta Sí, bebe esey. e berdad cu bo usa esey, ami ta bebe ginger cu la lamunchi. Pero baking soda mi tin problema, mi ta bebe, pero mi problema ta ta cu ta subi mi presion. Osea di sal. Sí, pero e e einan e kos asina, e ta bicarbonaat. Anto bo tin bicarbonaat, anto bo tin NaCl. Bon, mi ta bai. NaCl, sí, na natrium chloride. No ta na, natrium chloride, esei ta e sal. Natrium chloride. Sí, sí. Dus esei ta algo. Otro fe bicarbonaat. E sal ta un otro sal. Otro sal e ta. Ok, ok. Pero en berdad, pero ta un teoria, berdad. Pasobra nan ta bisa bo e virus ta kuminsá den bo garganta, si bo bebe awa kayente, e ta chèns di desaroyá. Pero ei no tin nada proven. Esei ta mesun kos tambe, no tin nada probá. Nada probá. E ke ta keda ku teoria. Eigenlijk bo sa, bo sa anochi kiko ami ta risa, m'a papia ku un hende, mi di ku nan, ami ta, mi ta asina ansioso pa sa kiko ta e lèsnan, kiko ta e lèsnan ku nos ta bai siña den Esei ta bon, temporada. esei ta bon ku nos ban riba dje. Ami ta, mi ta hopi, hopi interesá esei, pasobra esei ta yuda nos komo hende. Mi no ta papia. Di e sientífikonan. Awor mi ta tende hende ta bisa, si bo ta hende grandi, anto bo tin un rísiko haltu, anto bo haña esei, bo no bin mes. Bisa si ta na Inglatera, Italia, bisa no bin dòkter mes, no bin hospital mes. Sí. Mi ta bisa, kon, kon nos ta bai prosesá esei? Ki, ki, kiko nos komo hende, komo ser humano, kon nos ta bai dil awor? Pasobra e hende ta bieu, pasobra e ta grandi, pasobra e no ta, e no ta tuma parti. Bisa completamente den e proceso. E no ta un balor economico mas, pasobra e ta produci. Bisa asina ta. Pasobra Italia por ehempel a yega e problema di haci choice no, di haci choice esun cu tin ochenta aña cu esun di binti, cua bo ta laga drenta den intensive care, entonces ta un mascara bo tin. Exactamente. El a trece hopi hopi problema. Oyente bo ta na liña. Nochi. Bon tardi. Pastor, bon tardi. Pastor sa un kos si ku ta preokupa mi hopi aki na Boneiru, ku tur kasnan di Dios mester wòrdu será pa motibu di gobièrnu. Anto mi ta haña ami pensamentu ku kas di Dios ta ta un lugá kaminda ku pastor mes ta kaba di bisa Ku ta bo ta bai reuní huntu pa bo yama Dios danki i pidi Dios pa kuida bo. Anto mi ta puntra, dikon ta sera tur kas di Dios? Pakiko? Pasobra si ku nos ta kere ku tin un Dios ta insistí, awor supongamos si ku e gobièrnu no ta kere. Pero e pueblo tin hende si ku ta kere i Dios ta insistí. Pa mi Dios ta insistí pasobra bo ta mira tur lokualnan ku e ta bisa den Beibel ta tumando lugá. I bo ta mira tambe kon e maldat tambe ta kresiendo riba e mundu aki. Mi kier a tende un kontesta di Pastor Ramirez. E kontesta, e kontesta, danki señor Seraus. E kontesta ta hopi práktiko i al kaso, pasobra nos tambe nos tin aglomerashon di hopi hende. Riba un djadumingu hopi diferente iglesia tin ariba di shen hende, tin otro tin dos shen, anto bo tur hende ora ta asina hopi ta kore risiko di nan salú. Si esaki ta konta pa muchanan na skol, si esaki ta konta pa den un gym, nos tambe anke ku nos tin fe, nos ta kere den Dios, ku nos ta nos ta bin hasi orashon, nos mester mantené nos mes na e ordenansa, na e leinan ku a wòrdu preskribí. Awor, teniendo en kuenta e e e òrdunan, tin posibilidatnan kon pa kada ken kon pa reuní. Anto esei ta lokual ku nos mester tene kuenta. Dus un banda e ta práktiko, nos mester ta obedesé, pasobra si ami komo pastor mi ta bai pasa over di e lei, mi no ta bai Mi no ta bai tene kuenta, mi ta iresponsabel lo mi ta di mi parti pa neglishá un òrdu di gezaghebber si a wòrdu bisá ku no tin mag di tin di un aglomerashon di tantu hende paso e ta kore risiko pa salú di hende. Ami lo no hasi esei. Sí, i pa komprendé ku entretantu edifisio por keda abrí, pero. E mester ta mantené su un kantidat di hende i e distansia. Sí, social distancing ta keda, nos tin ku. No kontest'é, nan mester papia sier. Oyente bo ta liña. Hallo, bon tardi nochi, Pastor Ramiro, bon tardi. Anda ku Noel. Ami mi kier a duna djis mi opinion kòrtiku asina aki no tokante di henter e situashon di pandemia aki aki na Boneiru pasobra ami ta haña impreshon ku ku tin hopi pániko den komunidat awe mes. Mi ta papiando ku hende. I i te hasta den e persona su emoshonnan mi ta sinti ku tin asina un temor pa motibu di henter e e e asuntu di e pandemia aki. Pero e punto ku mi ke hal an ta ku e pregunta ku mi kier hasi eigenlijk ta ta kon ta e forma ku e virus aki por yega akinan? I esei úniko manera ta dor ku personanan ku ta kontagiá ku ta bin djafó por bin kuné i por kontagiá otronan akinan. A bin ku diferente medidanan pa isolá personanan ku ta bin djafó. Awor mi pregunta ta, na unda e personanan aki ta wòrdu isolá? Ken ta kontrolá nan? Nan ta na un lugá spesífiko pa nan keda den kuarentena òf nan ta bai nan kas? Pasobra dos bia, dos konferensia di prensa pasá mi ta tende Gezaghebber ta hasi un yamada na e personanan ku a bin djafó ku ta bai nan kas ku nan a bisa nan pa nan mes ta responsabel pa nan kuarentena, hasi un yamada pa nan keda nan kas. Awor si e personanan ei no tene nan mes na regla kiko ta pasa nos ta wòrdu kontagiá. Dus ami ta haña ku bo ta pone asina tantu medida pero tòg komo gobièrnu ami ta haña ku mester tin un sitio spesifik pa tur persona ku bin djafó por wòrdu kontrolá, pasobra awor aki mi ta tende ku multanan ta wòrdu partí, siendo ku tin niun kaso asina leu konkreto ku tin coronavirus aki. Ami ta haña ku ta bon pa bo parti multa na kaminda ku bo tin un kaso kaba. Aki nan nos tin medida, tur hende por tene nan mes na medida i si hendenan no ta tene nan mes na medida outoridat por yega i bisa nan tende aki hala fecha aki nan òf mantené distansha, pero pa bo bai multa Un persona, anto siendo cu no tin ningun caso akinan, ami ta haña ke ta bay un tiki te ver of mi ta haña cu gobierno no ta dunando informacionnan cu kico ta pasando realidadmente. Esey ta mi opinion. Y mi ke haci un yamada na pueblo, laga nos reduci e e panico cu ta existi y laga nos keda realistico pasobra mayoria informacion cu nos ta haña ta di Corsou, di Aruba of di otro lugarnan cu ta contagia. Nos na Boneiru te na momento ki Nos no ta kontagiá i nos por kontrolá esaki dor di tur e posibilidatnan ku tin ku personanan por bin djafó dor di tene nan un kamin apart i kontrolá nan. Nos por sigui kontrolá esaki i nos por redusí e pániko ku ta ku ta alsando den pueblo. Esei mi tabata ke bisa. Danki. Danki. Bo ta reakshoná? Sí, bon, mi por bisa algo, mi ta kere como verpleegkundige, mi ta papia bo no como pastor. Mi ta kere cu nos tin reglanan internacional. ku ta yuda nos di WHO kon pa atendé esaki. Nos tin e reglanan internashonal tambe di RVM kon pa atendé ora di kontagiashon, kontaminashon, kon pa trata e hendenan, kiko ta e proseso, kiko ta e triage manera nos ta bisa den hospital ku bo tin ku duna lugá. Dus mi por komprondé inderdat kon Noel ta bisa e ta pensa asina ei pero bo tin reglanan internashonal pa salubridat públiko den kasonan di Malesanan kontagioso kon bo tin ku trata kuné i mi ta kere ku esei nos ta hasiendo aki na Boneiru ya ku por ta e no ta na un manera ku ya tur hende lo bisa bon esaki ami ta kere mi ta kere sigur Lo keda. Lo keda ta. E diferensia di opinion lo keda si si i e asuntu tambe ku diskushon ta ki ora bo por obliga un hende bai den karantena si òf no ku bo ta mishi ku su su lei dus e ta asina fásil pa bo Pa bo hacié sin mas, no? Pero mi ta comprende su posicion ke ta tuma, pasobra e discusion ei lo keda y despues dje tambe. Pero tabata interesante bo ta bay termina pa contesta Seraus cu por habri iglesia awor. E cas ta cera. No, bo, manera si bisa, bo tin cu tene segun e articulo tres, si, bo, teniendo cuenta e social distancing, distancing, Sí. e palabra tiki vervelen. Distancia social. Distancia social, ay, pero nos otro primero. Distancia social di un metro y cinco, basta bo no pasa un cierto cantidad Di hende, di tambe. hende. Ok, te ora bo por reuni, nan por reuni, basta bo tene distancia y tambe cantidad di hende. Ke men, pa señor Seraus e, e, e cos no ta asina cu e ta cera e portanan di iglesia. Ok, nos tin oyente na liña. Oyente bo ta na liña. Sí, bon tarde, bon seman Santana. Bo tambe, sí. Eh, mi kier pa el pastor y abo mes ayudame analiza loke mi taba pregunta e momento aki. Prome, de ken no ta, vamos a ponerle asina aki, mas mas facil pa e comunidad por entenderle. De kiko nos tin miedo e momento aki nan si e frontera ta cera, anto gobierno ta confirma ke no tin ningun caso dentro e comunidad kinan. Esai ta un. Y de dos esta, ami a trece delante que mi tenia informacion 100%, casi dos seman pasa, que tenia dos persona, dos caso, que posiblemente el 90, 95, 99% nan tabata tin el virus. Awor, e persona ki a wordo saca de Boneiru, No a wòrdu bisá e bèrdat di gobièrnu manera nan tin ke bis'é, porque no bisa mi ke ora ke bo ta manda hacer un análisis pa un hende ke ta en bo lugar i bo no ta bisa e cosa manera e ta i ora ke nan ta yega su lugar nan ta bisa ke si e hende tabata infectá. Es decir, humildemente, ami no ke culpa, ami no ta bai pa ningun hende, ami ke tambe pa e comunidad aki keda limpio tambe, pero mi pregunta ta, Pakiko nos komo siudadano den komunidat kinan tin tin ke tene miedo? Si la outoridat máksima ke ta nos gobièrnu e momento aki ta bisa ke no tin nada, awor pakiko tin ke sera e lugar? Pakiko e ekonomia tin ke para? Pakiko porque la ekonomia no no ta gira e momento aki pa loke tin ke bin konstrukshon e momento aki? ke ta uno de parte mas esencial de nos y ke tin un desaroyo e momento akinan, mi ta comprende ke turismo ta dona nos hopi posibilidad y ta esencial pa nos, pa nos desaroyo y hopi trabaho pa nos, pero nos como localmente, kiko ta la esencia e momento akinan? De kien no tin ke entende? Porque si si no tin ke entende, tendeme, tendeme bon esaki. Si mi tin ke tende de mi gobierno, ni mi de mi gobernante ke ta bisa mi soná no tin nada kinan. Pakiko mi tin ke e hende ke ta ba a recrear, pake un hende ke ta ba ke ba traha e tin ke keda en panico. Si no tin panico, si no tin nada, pakiko e hende tin ke keda en panico? Ayudame. Por favor ayudame con e cos aki. Bo E cos pregunta aki ta ta tenerme molestia, mi amigo. Mi a comprende. Bo pregunta no ta mas wak si Ramiro por tin un como, no como pastor, como verpleegkundige, pakiko ta alarga, laga nos yama asina aki, e isolacion, pakiko, Porque ki e, mot. e, e, Laga e mi te, laga, frontera laga ta explica cerrá. bo. E, si, e frontera ta cerrá, anto Sí, sí, de sí, mi a kiko no tin comprende. miedo? Mi a Si e comprende. frontera ta cerrá, anto de kiko no tin ke ten miedo si no tin Bo, nada, no bo, tin bo nada. duda nos un chance pa contesta si no. Seguro, seguro, Sí, sí, seguro, seguro. bo tin Masha razon. danki, masha danki. Danki señor Santana. Mi ta pruba, ami no ta specialista di salubridad publico, ni tampoco den gobernacion di, ni tampoco den administracion di salubridad publico, pero simplemente mi ta kere, anto por ta esaki no ta e contesta, pero nos tin cu maneha e risico a lo minimo. Nos tin cu baha cualkier risico cu por tin, nos tin cu bahele minimalmente. Sí, y dor di esey mi ta kere cu e administracion akinan di nos gobierno a scoge pa un liña di proteccion y preveni. Awor aki eigenlijk locual nos ta mira ta cu nos ta den un estado di hopi prevencion pa preveni, prepara si e por yega, pero preveni, preveni, preveni. Anto Personalmente mi ta kere ku esei ta un bon direkshon pa nos bai, pa nos prevení, pa nos aktua komo prevenshon. Awor naturalmente ta manera nos a kuminsá papia anochi, e tin un efekto ariba tur esfera di sosiedat, e tin un efekto ariba tur komersiante, e tin un efekto ariba sistema di edukashon, e tin un efekto den e ekonomia, e tin efekto ariba e merkado laboral. I ta p'esei nos ta mira ku di diferente banda nan ta bisando nos ku ke ta bai bin ayudo i nos ta bai haña sosten. Bo, mi no sa e detayenan paso esei no ta mi área. Pero lokual mi ke bisa, mi ta kere señor Santana ta ku nos ta probando pa minimalisá e risiko pa nos por pa nos por wòrdu kontagiá. I si e fronteranan ta será, pero mi ta kere ku nada e fronteranan ta será pa drenta. Pero esei no ke mende ku no tin ningun posibilidat di un otro forma, paso ainda nos no sa presis. Tin hende ta bisa ku e ta airborne, tin hende ta bisa e ta keda e por keda ocho te nuebe ora airborne, tin otro ta bisa e no ta airborne. Dus nos no sa tur e detayenan ainda kon presis, oke nos sa a lo menos gran parti kon bo ta kontagi'el, p'esei nos tin ku laba man, p'esei nos tin ku tosa, bo tin ku tapa bo boka, p'esei nos no ta duna man, p'esei nos ta kuminda asina ei, etcetera, etcetera, etcetera. Pero nos no tin tur e detayenan spesífikamente ainda 100% pa bisa, oke, ta asina ki e koki ta wòrdu kontagiá. Sí, i i i ami tampoko ta eksperto, loke so loke so mi por bisa ta ku e prevenshon lo ta ekstendiendo su mes riba datosnan ku ami lo no ta disponé di dje ni pastor i kisas e den. Mi ta duna un ehèmpel, bisa ku pa un òf otro motibu un hende òf un grupo di hende a baha ku KLM òf ku TUI dos siman pasá. Si e tempu di inkubenshon ta dos dos siman, bon bon por bon por habri. Mi ta tende tur dia ku tin hende ta bisa ku esunnan a baha no a kontrolá na aeropuerto pero nan ta kana riba Boneiru. Ke men nos mester por lo menos un luna ku bo sa sigur sigur ku tin un hende ku a bin keha ku dolor di kabes etcetera. Pues pero lo mi puntra e pregunta ta balido lo mi puntra E ta un bon pregunta si. Barnan tur ta habrí ku hende ta ta hunga dominó dilanti porta bou di afdak. Ya, esei bo tin ku geef door na na e grupo pasobra no tin mag. A bisa no tin mag aglomerá. Dominó mi ta maginá mi ta ku kuater hende por lo menos. Anto a bisa no mas ku tres hende. Oye bo na liña. Sí, no, chita mi atrobe. Mi ta apresiá e pregunta ku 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 Santana a bin kuné awor ei i mi ta mi ta respetá tambe e opinion di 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 pastor Ramiro komo Como verpleegkunde tambe, pero ami ta haña ku e gobièrnu mester bin ku mas informashonnan via medionan di komunikashon i sinta i splika e pueblo un tiki mas den detaye. Pasobra ami ta haña ku mas informashonnan ku nos ta haña ta di Kòrsou i Aruba i otro lugarnan. Boneiru no tin niun kaso pero bo no ta haña masha Explicacion di e situacion. E problema ta Noel cu si no tin ta kita mi bisa. Awel, awel, cu no tin nada di bisa ta dicon bo ta tuma cianto medidanan to? Pasobra bo mester, bo mester por steun loke cu bo ta tuma medida to. Esey si bo tin razon. Entonces mi ta haña cu nan si mester duna un tiki mas claridad dicon ta mantene e temporada di prevencion asina largo. Igual anochi, e cos no ta pa pa haci ferfelu, e cos ta pa nos concientisa. No como manera pasobra awor aki. Bo ta yama ku bo komunidat ta totalmente paralisá, anto manera bo sa mi ta papia hoy, segun ami a komprondé e virus ta personalmente so e por wòrdu pasá, pero awor mi a komprondé por airborne nuebe ora tambe. Mi ta komprondé ku karga ta yega kinan ku personanan vulnerabel, kisas e virus ta riba karganan tambe, e por pasa riba hende tambe. I lokual ami konosementu ta ku mi a siña di un profesor di Leiden ku un virus no ta un levende organisme, sino un bakteria sí. Pero, Un pero cel sí, p'esei pero un mes, virus pero ta e ta p'esei, e ta pero basa cierto informacionnan Scucha, anto scucha ora ke reaccion yega. di. Ora e yega na e sèl, anto e sèl ta apsorbé e informashon i ante ora e ta afektá bo. Sí, pero p'esei mes Noel, esei mi ta bisa, mi a tende, nos no tin ku 100% e siguransa di kon e koki ta funshoná i kon e ta plama. Dus p'esei mi ta bisa ku nos no sa sigur. Si nos tabata ta sigur sigur presis Ta kon e ta bin di un otro pa otro hende, anteori nos lo por hasi mas kos, pero nos no tin, pasobra kada dia mas, mas investigashonnan i mas informashon ta bin ariba. I bo ta mira asta e sientifikonan entre nan mes ku nan mes ta diferensiá. Dus p'esei nos nos no por tin un un posishon apsoluto i definí kompletamente, nos tin ku keda dia pa dia pa lokual nos ta risibí, lokual nos ta haña. Mi ta kere a base di esei bo ta desaroyá un strategia, pero nos no tin 100% sigur ni sabi tur tur kos di e virus aki. Pero esei ta mi pensamentu. Ok. Danki e mi ta bole hamer Gobièrnu di Boneiru bin ku mas konferensianan di prensa i trata na splika mas kosnan di detaye lokual ku ta wòrdu papiá ku mi a tende tambe den boka e pueblo ku tabata tin persona afektá Ku bai afó, mi a ntende nada di esei, nan mi sa ku ta bèrdat ni nada, pero ku nan no ta bèrdat mi ta pidi gezaghebber ku esnan responsabel sali komuniká ku e pueblo pa redusí e pániko ku ta eksistí den e pueblo aki. Danki. Danki. En bèrdat e komportashon di e vírus no tin klaridat ke ta hasi. No, nos no tin. E ta muta. E ta e ta cambia straño, e ta adapta su mes. Pero Noel tin razon door cu e ta contradictorio, e ta parse contradictorio. Bo ta bisa mi un siman largo nul case, pero despues bo ta bin un dia despues tende cu mi tin cu upscale. Otro hende cu keda cas, mi ta lockdown. E ta cuadra, mi ta imagina mi. Pero mi kier hak en si locual Noel ta bisa, anto esey si ta algo cu nos mester yuda otro, tur forma cu nos por. Pa nos tur keda trankil. Sí. Si ta un kos mi ke bisa na kabamentu di e programa kinanan, laga nos no, laga nos no vosiferá. Si bo tin un informashon, bo sa algu, anto bo no ta sigur, ami ta, ami ta personalmente mi no ta kompartí nada di kos aki. Fe dia ku ke kuminsá, mi no ta kompartí nada, nada, nada mi no a share. Mi ta disfrutá bo kos di hari un beki. Oyente bo na lia. Nochi, bon tardi. Bon tardi. Boneiru, bon tardi. Pastor Ramirez, bon tardi. Bon tardi. Aki ta Rey Finis. Tende, mi ta tende hopi reaccion, hopi cos over de cos aki. Eynan mi ta bisa cu nos pueblo tin cu cuminsa educa su mes mas miho. Hopi bia nos, mi ta mire for de punt di bista di educacion, Mi ta bisa e pueblo ki p'e eduká, pero eduká, edukashon pa e pueblo mes, ke mende pa kada individu mes, e kos ei ta hopi, hopi, hopi serio. Bo, ku bo mira bon, Hulanda un lugá hopi desaroyá, Alemania super desaroyá, tur ta siñando for di chinesnan, for di Italia, bo kaminda ku ne kos a bira mas pisá. Bo ta mira ku Merka tambe ta tumando. Ehèmpelnan ku a pasa na Italia. Dor di esei bo ta mira kon nan tambe ta kuminsá hasi kosnan ku ku bo ta bisa ku nan no a fèrwagt. Awor nos na bini na Boneiru, nos ta parti mundu, bo ta mira ku na Aruba kon e lokual nan kuminsá bisa ta lokual ku a pasa mi ta bo ta den un un samenvatting, bo ta komprendé? Anto E ora ei bo ta mira kon na Aruba kon e kos a bai, na Kòrsou kon el a bai. Anto bo ta bisa, Hepa, wanta, akinan nos no a registr'é ainda, esei ta nifiká ku no tin. Manera mi ta bisa bo no sa 100% ku tin si òf nò, pasobra e ta algu nobo pa mundu kompleto. Korektamente. Anto Un kos mi ke bisa no, ku pa esunnan ku sa, mi gusta eduká. Esei ta mi baby. Mi gusta eduká hende. Ma pero hopi biaha e pueblo no ta tende di Rey Finis. Nan ta tende di un polítiko ku ta gaña. Nan ta tende di Rey Finis ku ta papia kos sientífiko, bíblikamente, etsetera, etsetera. Promé mi papia, mi ta eduká mi mes. Bo ta komprendé? Anto djeinan mi por bai hasié. Ku bo mira bon. Mi tin un famia ka bini Verhuba lai mira siman pasá djabièrnè. E ta wòrdu di monitor tur dia. Nan ta puntr'é, Bo ta sinti doló di kabes? Bo ta bo tin kentura? Bo ta tosa, bo ta nistu, pasobra t'esei ta e símptoma ku tinié. Awor si e hende gaña, e ta gaña su mes, e ta gaña un pueblo, e ta hasi otro hende malu. Mi ta hañ'é un hende hopi, hopi, hopi laks, esei ta. I e ta wòrdu di monitor. Si boso sigui e kon, kon na Kòrsou. Dòkter Gerstenbluth ta hasi e kos ei ta magnefik, masha bon mes. Ke men di kada hende awor aki riba e pida baranka aki mester tuma e responsabilidat pa kuida nan mes i nan famia i Boneiru. Anto e lockdown ei ta algu esensial pasobra na e momentunan aki den mundu, Nan no ta tene kuenta ku lei humano, nan ta tene kuenta ku regla, nan ta tene kuenta ku lei, nan ta tene kuenta ku hopi ta kome pasobra tin hopi kos ku e virus aki ku no ta deskriminá, ku no ta tene kuenta ku yun lei, e ta ataká, bo tambe tin ku atak'é ku kosnan kontra lei ku bo no tabata tin den lei. Bo ta komprendé nochi? Sigur, Ke sigur. men di bo tin ku. Tuma desishonnan awor aki ku no ta humano. Ku bo por bisa tende ki Nashon Uní kiko, nashon plamati kiko. No! Bo tin ku tuma kos ku ta prevení. Anto esei ta e punto kardinal. Ku bo ta sera frontera, sí, en ta algu inhumano. Si bo ke pa bo hendenan di Boneiru den eksterior wòrdu kuidá, esei ta humano ku nos ta. Bid nan hulp den nan luga. Ok, mi ta spera ku m'a kontribuí ku hendenan por komprendé, keda trankil. So ami ta hopi trankil pasobra mi ta sigui mundialmente kon paisnan ku e kos aki a bati ta ta bisa i reakshoná i i i i aktua. Anto nos tambe mester mira pa no yega den lewe. Otro kos chikitu ku mi kere bisa anochi, Boneiru no tin lugá pa akapará hopi hende ku e malu aki. Si bo mira e curve, bo mira kon Dòkter Gersen ta splik'é, na tur kaminda nan ta splik'é, bo mester keda bou di e antal ku bo por, ku bo, ke men di ku bo hospital òf bo lugánan ku bo tin por akapará. Ke men di si bo subié, bo ta bai bo tin bèse choice manera Italia, ku ne tin ku laga e hendenan, hende grandi muri. Ya. Anto, manera bo mes a bisa anochi ku ne swin 20 aña nos a bisa esei nos tin futuro kuné, esun grandi ya. E teinan laga e muri numa. Ya. Bo ta komprendé? Anto, esei nos ke evitá na Boneiru, ku nos no ke laga niun hende muri. Ya. Ta p'esei mester bin medidanan hopi hopi ya drástiko. Etcetera. Anto e meneer ka bisa ku hende gobièrnu no ta duna komo se bisa informashon. Mi ta mi ta pidi tur hende for e djakinan sigui CNN, sigui Hulanda, sigui Kòrsou, sigui Ruba, bo ta siña tur tur kos ku bo ke siña. Google, Google kiko ta ke dia nan ku mi kasá nos a sinta kiko ku tin nos ta Google, nos ta lesa, nos ta wak. Nos ta pensa asina e hende ta siña pa su comunidad bay dilanti. Nos tin ta scucha radio na un persona, laga e persona borota, anto kere. Never! Ami no ta haci coy nunca. Danki Rey. Danki pa e contribucion. Si locual mi kier a bisa ta esaki pasobra mi kier pa nos caba cu un nota, un nota cu lo yuda nos. Mi ta mi ta kere, mi ta kere no. Mi ta sigur ku despues ku tur e kos ki pasa, nos mira den retropersptiva, nos ta bai bisa, Nos a hasi lokual tabata mihó pa Boneiru. Sigur, sigur. Pasobra kiko ta pasa ta awor aki, kiko ta bo ta mira ta ku hopi hende kier kompará nos, hopi hopi hende ta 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 mira otro kaminda i bèrdat meneer Rey ta bisa, nos mester keda informá, anto ora bo ta keda trankil. Sí. Ante ora ei, pero mi ta, ora mi mira tur esaki, ora mi, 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 mi ta sigur, of sigur, mi tin hopi fe i mi ta kere ku ora tur e kos ki kaba, e klausula tur kos, nos wak atras, nos ta bisa, Hombo, nos a, nos a, nos a hasi esaki, nos a kritiká, nos no ta di akuerdo, pero nos a hasi lokual tabata mihor pa Boneiru. Danki, ku e palabranan ei nos ta yama Ramiro masha danki i spera ku kalke ora ku nos por hasi un yamada riba dje riba otro temanan interesante ku nos amigo den a papia kaba, nos lo bini bek riba nan. Shownan, te mañan ku Dios ke, ora nos invitado lo ta James Pablo Kroon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.